Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut, tamatumuuna malinnaavigissallugit Puerto Rico aamma Argentina. Tassuugunnguaq tassa unammisussat isaasussaassappat. Ippassaq unamminermi Argentina Peru unamminikuuaat, tassani assoruppallaarsimagunarnatik 48-8-mi ajugaarujussuarput. Puerto Ricolu Chilemut unammigami ajorsarnikuupput 33-26. Takussuarput uani imminnut naligiippajaassanersut ukua Puerto Rico Argentinalu, kisianni soorlumi Argentina ilimanapajaarnerussasoq. Suu, tassa ilimanartorujussuuvoq, nukittunerugamik aamma misilittagaqarnerullutik. Suu. Uku ajunngikkaluarput, Puerto Rico aamma ataasiakkaarlutik pisinnaasaqartorujussuupput taava. Kisianni holditut imatut suleqatigiinneq Argentinatut qaffasitsiginngilaq. Suu, tassa paasiniaalaarama Argentinarmiut tamangajaavimmik sisamat tallimminillu Europami professionalitut håndboldertartuupput, tassa inuuniutigalugu akissarsiutigalugu unammisartuupput Europami. Taava Puerto Ricormiut marluk arsartui nummer 8 aamma nummer 22 taakku Spaniami unammisartuupput, sinneri nunaminni unammisartuullutik, kisianni uku oqaloqatigisakka malillugit imatut unammigajuttuunngillat nunaminnilu. Suu. Kisianni sapaatip akunnerani marluk pingasoriarlutik. Ja. Sungiusaqatigiittarlutik. Ja. Illuanili Argentinarmiut ukiumut 20-25-eriat naapeqatigiillutik unammeqatigiittarlutik. Ja. Tassa assigiinngissut aamma malugissavinnarsuarput. Maannakkut atii taagorneqarput aamma inuiaat erinarsuutit atorneqareerpata aaqqissuisuninngaanniit Paul Petersen oqaloqatigiittakkumaarparput. Argentina arsartui nummer 1 Mathias Schultz, 2 Federico Fernandez, 3 Federico Pizarro, nummer 4 Sebastian Simone, 5 Pablo Weinstein, 7 Ignacio Pizarro, nummer 8 Pablo Simone, nummer 9 Santiago Baronetto, nummer 10 Federico Vieira, nummer 15 Gonzalo Goro, nummer 20 Julian Soto Cuero, nummer 22 Gaston Mourinho, nummer 23 Juan Pablo Fernandez, nummer 26 Lucas Musareiro, nummer 40 Lionel Maciel, aammalu nummer 77 Nicolas Bonanno. Sungiusaasoraat Guillermo Milano. Taava Puerto Rico arsartui nummer 1 Pascal Pasito, nummer 3 José Sánchez, nummer 4 Hector Santana, nummer 6 Angel Benitez, nummer 7 Jonathan Robles, nummer 8 George Nazario, nummer 9 José Cipallo, nummer 10 Hector Geraldo, nummer 12 Steven Rodriguez, nummer 13 Emmanuel Fernandez, nummer 14 Julio Paz Estrada, nummer 15 Carly Gutierrez, nummer 16 Louis Hernandez, nummer 22 Edwin Prieto, nummer 24 Orlando Garcia, nummer 26 Christopher Simere. Sungiusaasoraat Jaleski Garcia. Ullumikkut unamminermi aqutsisuusussaassapput Roger Adriano aamma Daniel Magalhães tamarmik Brasiliaminngaanneersut. Tassuugu inuiaassutsimut nipilersuutit erinarsuutit aallartilivipput. Daniel Magalhães aammalu Adriano Rocha, Brasiliaminngaanniit. Dommerboksimi issiapput Felix aammalu Otis aammalu Dimelo Esil. Massakkut inuiattut erinarsuutit tusassavagut, siullermillu tusassallugit Puerto Rico. Siulliussapput Puerto Rico. Argentina inuiattut erinarsuutaat. Tassalu inuiaassutsimut erinarsuutit tamarmik atorneqarput, tassuugunnguaq Finnip apersulaassavaa ataqatigiissaarisoq Pan Americap ingerlanneqarnerani Paul Petersen. Aap, Pan Am 2018-imi aaqqissuisoq Paul Petersen, tassa ippassaq ulloq siulleq naammassivarsi, qanoq ippa? Pikkunarpoq, nuannerpoq. Sutigut tamatigut misigisaq uannut assut tortissimaarpoq. Tassa ingammik kalaallit unammineranni inunnik inussivik ulikkaarluni nipitorujussuulluni aatsaassuaq immaqa taama nunatsinni taama nipeqartigisumik aamma illersuisoqartigisumik pisoqarfiuvoq. Ullut tulliit qanoq neriuppisi? Neriuppunga suli isiginnaartut aamma taamatut nuannaarlutik pissasut. Tassa imaappoq ulikkaarluta kalaallit illersorsuarlugit. Kisianni aamma makku allat unammisut alakkarlugit, illersuiartorlugit, isiginnaariaannarlugit, una aaqqissuussaq annertoorujussuaq aamma qanoq periarfissaq atorluarneqarnissaa kissaatiginarami assut. Tassa maannakkut soorluuna aamma uku aaqqissuussasi angalanerit allallu pisussat aamma pilersaarutitut ingerlasut. Tassa suu, ajoraluartumik aamma naluneqanngitsutut tassa Cuba tikinngitsoornikuuvoq. Kisianni taanna eqqaassanngikkaanni ineqarnerit timmisartukkut angallassinerit bussit assigisalu tamakku pissusissamisut ingerlapput. Nerisassaqarluarlutik perlernatik aamma maaniissinnaammata. Taava immaqa aamma pingaarnerpaatut unammisut nuannisarnerat taanna qanoruna iluarisimaaqaarput. Uku ingammik avataaninngaanniit tikeraartut tassa aatsaavissua nunatsinniipput aamma soorluuna unamminerinnaanngitsunik allanik aamma misigisassaqartilaarisi. Suu, assigiinngitsorpassuit misigissassartassaassuat kisianni aamma soorlu ippassaq takuneqartutut ammaanersiornermi nuannisarput aammalu takutissinnaagatsigu nunarput kulturiaq sunaanersoq aamma nalunngilarput pilersaaruteqartut maani illoqarfitsinni angalaalaassallutik aammalu immaqa iluatsissappat arlaatigut illoqarfik qimalaarlugu angalaalaarinnissaat. Torrak, qujanarsuaq taama apersulaarsinnaatit. Ilissilu. Yes, Paulimut qujavugut. Tassuugunnguaq unammineq aallartittussaassaaq. Aallarteqqaassallutik Argentina. Takanna arsaq aallartippaat. Tassa Argentinarmiu fysioterapeutiat oqaloqatigilaarnerani assorsuaq Nuuk mikinaarpaa, tassami illoqarfissuarminngaanneeramik. Maani pigami Nuuk mikinaalaarpaa. Assullu tupigusulaarpoq, tusaramiuk nunatsinni illoqarfiit allaminngaanneersut maani pigaangamik Nuuk angigisaraa. Tassa taamatut millionilippassuarni inoqartuni. Ilaa. Nunani illoqarfinnilu. Immaqa Nuup angissusaa illoqarfinni mikinuppaanut ilaa, tussaa eqqarsaatigalugu. Taamaakkaluartoq aamma pinngitsoornatik immaqa anersaarfissaqarnerujussuaq maligisimassavaat arlaatigut. Yes, Argentina iluatsinngitsoorami Puerto Rico massakkut arsamik tigumminnilluni isertitsiniartussanngussaaq. Suu, ukua Puerto Ricokkut malunnarput aamma ataasiakkaat mikinerpaajunngillat inuit. Suu, oqimaapasilaartorujussuupput. Suu. Soorlu Australianit nummer 22 taanna Spaniami. Suna klubberineraa paasinngilara kisianni tassa paasivara Spaniami håndboldertartuusoq. Suu, ukua tassa Cubamiut ukualu Caribiami Qeqertarmiut aalassarissorujussuugamik. Ja. Nukittusartillu assut håndboldimut tulluartaramik. Assut. Suu. Eqaattorujorujussuusarput taakku Cubamiut aamma Puerto Ricomiut. Suu, taamaammat tassa siuariartorujussuarnikuupput. Assersuisuulluni sungiusimanai assersoruminaattartorujussuupput periataallaqqittarnermik. Ui. Soorluuna. Ja. Minutsini marlunni anissitaasussaa. Ja, aammalumi. Ajakkamiuk silaannarmiinnerani. Ignacio Pizarro, Argentinami arsartuinnaq nummer 7, minutsini marlunni anissitaagallartussaassaaq. Assut pissinnikkaasaramik. Assorujussuaq. Atletiskiusorujussuupput Puerto Ricomiut. Tassa ima eqaattorujussuit. Suu. Takussavarput atorluarsinnaasanerat ataatsimik amerlanerunertik Puerto Ricomiut. Tassa. Aap, tassa. Torrallaagalluuteqarnerup killinganut nummer 20. 22. 22. Edwin Brito. Isertitseqqaartuuvoq. Inissaqarluarami. Ataatsimik amerlanerunertik aamma iluaqutigalugu. Suu. Assut aalassarippoq. Oqimaappasilaaraluarluni angajaalaarsuulluni. Taanna nummer 22. Argentinamiut målmandertik anisippaat arfinilinngortillugit saassusseqataasut. Målimiittup asserluarpaa aamma ingerlaannaq takunngitsooramikkit. Målmandi aatsaat isertoq. Ila. Ingerlaannaq måleriarsimasuunik målimineqannginnerani. Suu, immaqa iluatsissimassaagaluarpaa. Suu. Frikast. Puerto Ricomut tassa aamma takuuk qanoq sukkatigisumik siumut arsariaaseqarnersut. Puerto Ricomiut. Immaqa tassa taakkua ippassaani apummik alutorsartorujorujussuit. Ja. Aputimininnguamik. Tassa sungiusimannginnamikku. Suu. Argentinami asserpaat arsaq. Sukkasuumik siumut saassussillugit. Atorluarlugu kontra. Arsartut nuannerniarunarpasipput. Suu. Piginnaasaat assut qaffasippasikkamik. Argentinarmiut ataaseqartillugu isertitsivoq nummer 10, Federico Viera. Argentina ataaseqartillugu nummer 10, Federico Viera. Oj. Torrallaavillugu aamma. Angel Benitez. Inngilinnguaq. Suu. Angel. Ai. Argentinamiut, aap. Kusanaq. Torrallavillugu aamma. Qallunaatut oqarluni lækkerier, unammineq immaqa taanna torrallatani ulikkaarniarpasikkunarpoq. Lucas Marciello, Argentina marloriartippaa. Tassa unammineq taamaattut imatut illersuaqanngikkaluarluniluunniit isiginnaarlugu nuannertarput teknikkikkut, periaatsikkut, pikkorissut takutitsisaqattaaraangamik. Ja. Taava aamma immaqa ilikkarnarsinnaallutik arlaatigut. Suu. Uani takuarput isertitseriartuusaarluni. Isertikkaa. Hector Giraldo. Sukkaqaat. Sukkaqaat. Tassa nuannerniarunarput. Ippassaq aamma tassa Puerto Ricokkut unammipput Chilemut, kisianni tassani aamma immaqa oqarsinnaavoq Chilep nukittunerunini timikkut atorluaramiuk ukua nukittugaluartut, kisianni Chile suli nukittuneruami. Suu, tassa Chile siornaat 2016-imi Panamerikkartoqarnerani finalernikuupput. Assut akersuupput, ja. Akersuupput assut imminnut. Puerto Rico arsartuini nummer 8. Minutsit marluk. Jorge Nazario, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Uani affariukkamiuk Barçani. 3-2, minutsit arfinilingajaat ingerlareersut Puerto Ricomut, Argentinamiut takussavagut. Amerlanerunartik atorluarlugu. Ai, straffertussaassapput. Tassa uani Argentinamiut stregimi nukittoortaat atorluaramiuk anginerulaarnini isertitsereermallu aamma tassa dommeri allatut iliorsinnaanngilluinnarpoq arriitsinnaanngitsoq takuuk tassa straffertillugu. Paarinnarsimasuunuku isertitsereernermi kisianni 3 meteriinnarsimasinnaagaluarpoq. Straffemik nummer 5, Argentinami Pablo Wainstein isertitsereertussaavoq. Akutartannguat. Suu. Isertillugulu. Yes. Argentinarmiut massakkut baanimiittui tassa qiviaannarlugit nukittorpasittorujussuupput kiassarerallutik. Tassa takuneqarsinnaavoq håndboldertartuusoq Europami ilaa. Ja. Nukkissartarfimmiit kulasut ersippoq. Tassa taamaappoq. Ai. Una hånderperialuarpoq kisianni piareersimaffigamikku Argentinamiut. Assut utipalluttarput, ja, sukkasuumik saassussipalluttartut. Ja, tassa taanna sungiusimasaat assammik arsarneq sukkasoorujussuaq. Suu, nummer 4, Hector Santana. Mianersoqqussummik nittaavigereerpoq Portugiit arsartut. Puerto Rico arsartut nummer 4. Argentinami. Argentina sisamaraartillugu. Sisamaraartillugu aappassaani strafferluni isertitsivoq Pablo Wainstein. 4-3, minutsit arfineq-marluk, arfineq-pingasungajaat ingerlareersullu. Argentinarmiut sisamaraaqqapput. Puerto Ricomiut pingasoqaqqasut. Alutornarput atisai tamarmik hummilit. Qallunaat firmaat. Firma. Ai, yes, nummer 10. Torrallaariasaartarpoq. Ila. Hector Giraldo. Teknikkiippoq assut. Assut eqaappoq. Illuanilu. Argentina nummer 10 aamma. Federico. Ja. Suli uterluannginnerat sulialu. Uani soorluuna taarsiinermi kukkusoqarsimasoq Argentinami. Taamaattumik immaqa. Målinik ja. Itsi. Imusimagami. Ja. Maqaraaruppunga paarlaanerminni arlaat. Anillajaarsimasoq. Sunaaffa imaluunniit qassutai ilassimasut. Ja. 5-4. Sakkortoqigami isertitseriartartut, isertitseriartartut tassa arsaq utersaannginniassammat taakkua nitsit. Taamaattoqarpoq nivingasoqarpoq. Suu. Taamaakkami iluarsivaa siaangajunnaarsimammata. Soorlu tunioraatillaqqippoq, ja. Nuanneq. Aammalu atorluarlugu tassa takusinnaavarput straffinnassutigivaat nummer 4 ilummut appakaannerani. Argentinami nummer 8, Simone Pablo, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Torrallaasartuat nummer 10, Hector Hidalgo. Torrallaassanersoq straffemut takussavarput. Aamma inissilluaraallugu. Målmandi qititsilaariarlugu. Ja. Nummer 10 tassa hat-trickerpoq. Ja. Arsartuuguni. Pingasut tulleriissinnarlugit Puerto Rico isertitai isertippai. 5-5. Malunnarpoq imatut individuelimik ataasiakkaarlutik malinnaakutsoorsinnaapput Puerto Ricomiut, Argentinamut taamaallaat una holditut Tunioraannermut misilittakkanullu. Ja. Qanoq malunnaatiginersoq uani takuarput Argentinakkut presserilaarami, tunioraatilaarami. Suu. Ataaseq frivippoq. Tassa taakku aamma Puerto Rico pissarsiarisinnaassanerai aalajangiisuussaaq uani qanoq malinnaasinnaatiginissaannut. Suu. Yes, Argentinami nummer 7, Nacio Pizarro. Isertitaa siulleq. 87-imagaat malunnarpoq una. Måleqattaartuat. Immaqa 87-galugu. Assut aamma assersuerusussuseqarlutik. Nuanneq isiginnaakkat assut. Sinaanut torrallavillugu aamma. Ai. Niullualaarikkaluarpaat. Centimeteriarikasiit. Ja. Chancemik pissarsigaluarput. Tamarmik. Tamarmillu isertinnginnamik frikast. Stolpimut. Eqqortooramiuk Puerto Ricomiup. Iserteriakkani. Sukkat unamminiaraanni eqqummaarittariaqarpoq. Ja. Ullaakkut ikiorsimasariaqarpoq. Taanna sumimaanna arsartartoq takunikuugaa Europami. Ja, suu. Argentinamiut nummer 10, Federico Viera saamik. Pauserpata paasinialaartariaqassuuq taanna. Tassa ukiorpassuarni Argentinamiut pitsaasortaat pilerineqartaramik Europami. Aamma ajukkunnanngivittaramik. Taanna. Angissutsiminnik aamma immaqa sungiusaarusussiminnik. Aana takusinnaavarput qeqqani assersuisua nummer 77. Pissangaatsiaqqaartariaqarpoq qulaanniaraanni. Tassa. Takkajaarsuuvoq aalassarillunilu. Nummer 77 assersuisoq. Argentina. Ui! Anisitaasussaassaaq. Ja, nummer 4. Ilumut pissinnerani nusungajakkamiuk attoramiuk, attoqqusaavinnginnami taamatut. Ilumut pissinnerani aana takusinnaavarput, ja. Sukkat nuanneq. Puerto Rico. Team timeout. Tusaalaassavagut, imatut paasivinngikkaluarlugu qanoq oqarnerlutik imaassinnaavoq assersornerat. Ila. En la defensa, ellos van a seguir haciendo eso. Tienen que estar los hombres. Está explicando a Semidey. Toño viene para acá. Para que ese pase no llegue acá. Pero entonces, Cali se corre con el pívot y Semidey es el que se queda con el lateral. Tienen que decidir una decisión rápida. Te vas a darle la falta y Cali va por el frente y Brito está por el otro lado. O te tienen que quedar hasta bloquear. Pero tienen que tomar una decisión rápida. Y lo van a seguir haciendo. Ellos cada vez que funciona una jugada, la siguen haciendo. Entonces nosotros tenemos que buscar la solución. Y la solución es esa. Tú te vas por el frente de ese jugador y entonces tú subes a darle la falta al otro y no hay pase este lado. Bien. Eso es una. La otra, el contraataque. Yo quiero ver a tres jugadores y menos a un extremo tirando el balón ahí. Tiene que correr todo el mundo. Vamos, vamos, el ataque un poco más largo, no te metas. ¡Vamos! ¡Uno, dos, tres! Tassa assersuinertik eqqartorpaluttorujussuuaa, una stregiat Argentinamiut, immaqa matuma paasivinngikkaluarlugu screenertinnaveersaarnissaq tassani. Argentinamiut pikkoriffigisut saligamik tassa stregertik atorluarlugu screeneriunik amerlaninngornissartik illuatungaanut. Ja. Isuatungaanut taava iluatsitaa arlaqartorujussuusarpoq taamatut arsaq ingerlakkaanganikku. Suu. Tassa titarnerup iluaniittut screenerisarnissaa isumaqartorujorujussuuvoq aamma arsaq målinut apuuttarnissaa. Ui. Ja. Qulaakkuminaakkami una nummer 77 2 meter sinnersimassavaa Argentina arsartuini. Assa. Inissarujorujussuaq, suu, atorluarlugu Argentina qulingiluaartillugu isertitsivoq Nicolas Monaño. Arsartut ataatsimik amerlanerunertik tassani siumut saassussipallannerminni atorluarpaat Argentinamiut suli 50 sekundit Puerto Ricomiut ataatsimik ikinnerussaanerat aamma takusinnaavarput allatut holditut målmandertik anisinngilaat, naammaqqutiginiarlugu. Matut tallimaallutik saassusseriarput assersuisut arfiniliusut. Oj. Torrallavillugu nummer 9. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik Puerto Ricomiut José Ceballos. Isertitsivoq. Aajuku Argentinamiut imminnut isigeripput kina pisuunersoq taamatut inissaqarnerani. Ingammik eqqarsaatigalugu, ja. Amerlanerussuteqaraluarlutik. Ja. Ippassaq aamma kalaallit unamminerani tassa malugilaarpara Colombiamiut ataatsimik ikinnerullutik, ikinnerunngikkaluarlutik assersueqattaarput. Kalaallit målmandertik anisillugu isertikkaangassat, ja, mansortakkattaramikku. Argentinamiut isertitseqqipput nummer 7. Atorluaqqillugu. Ignacio Pizarro. Tassa isuani taanna inissaneqattaarami. Ja. Atorluaqattaarpaa. Aamma sungiusimarpasippaa, pissartartoqaq. Ja. Ja. Måleriartarneq sungiusimarpasippaa assut. Silarnera killinganut. Argentinamiut, ja, imminnut assut sungiusimarpasittorujussuupput. Ja. Arsarnera nuannerpoq isigalugu. Ja. Tassa aamma sungiusarluarsimassagamik kingullermik finalimut angutinngitsoornertik. Ila, annerilaarsimassavaat. Ja, ingammik hjemmebaanerlutik. Ja. Taamatut kalaallinut ajorsaramik. Brasiliamut semifinalertariaqalerlutik. Ja. Nummer 7, Argentinami Ignacio Pizarro, isertitseqqippoq, isertitami sisamassaa isertillugu. Tassa Puerto Ricomiut malinnaagaluarsinnarlutik aamma soorunami aamma immaqa qasulaalersimassapput. Oj. Tuniniaqattaarpaluarpaa tassa titarnerup killinganiit kisianni. Soorluuna aamma sillimaffigereeraat. Argentinamiut assut takorannerpoq isiginnaarlugit. Nummer 8, Pablo Simone. Argentina aqqaneq-marloraartippaa. Ja. Taassuma arsallaqqissorsuataata qatanngutigigaa una Pablo Simone, Diego Simone qataanngitsoq. Tassami qatanngutigiit pingasut landsholdiniikkamik. Anaanaa tulluusimaartassaqaaq. Ja. Ataataalumi. Assut nukitik atorluartarpaat. Assut. Timimik nukiit atorluarlugit assersuilluarput. Eqeersimaarfigilluarpaa aamma titarnerup killinganiittuat. Puerto Rico nummer 22. Inissaqartippiavinngilaat marluuttuaannangajallugulu. Tuniniarneqaraangat. Ai. Marlukkanikku. Puerto Ricomiut. Argentina, arsaq ingerlatsipput. Nummer 20. Pissiassalaarami. Ja. Ja. Ajornanngipasittorujussuarmik isertitsivoq. Julian Soto Cueto. Arsartut ilannguit kakiorneqarput OL-ip ilisarnaataanik, tassa qularnanngilaq olympiadeqataanikuusimassapput. Tassuuna aamma takutiinnarpaa qanoq misilittagaqartiginersoq Argentinarmiut. Ai. Ja. Kusanavimmi putoqqutaarigaluarpoq. Ja. Atorluarpaat uani nikittaqattaarami Puerto Ricomiut krydssertaqattaarlutik. Taavalu Argentinamiut siuarteriarlugit taamatut putuaat. Ai. Ai. Inissinngivikkami. Ja. Arsaq. Målmand taama angitigisoq. Mathias Schultz. Ajornaquteqanngitsumik asserpaa. Ja, tassa taanna ukiorpassuit aamma målmanderinikuuaat Argentinamiut. Misilittagaqangaatsiarami. Ajup takusinnaavugut minutsit 18-inngortullu siulliit taarsertipput. Aamma immikkoortoq siullermik suliassartut naammassivaat. Naammassereerpaa. Ja. Pauserput. Afspadserer. Ja. Aamma torrallagullu. Ai. Periarfissamik pissarsillualaarikkaluarput. Målillu napasuat aaqqiinnarlugu. Argentinamiut imminnut assut ilisarisimarpasittorujussuupput. Ja. Nuanneqaat isiginnaarlugit. Immaqa asattaasartutilluunniit immaqa, ja, arsaqatigiissinnaapajaarput. Titartarnikoorpasippaat uku. Suu. Ammaariarnissatik assigiinngitsut. Kina sumiippa, ja, kina qanoq arpattarpa, qaqugu sumut tunniutissavarput. En tiimiinnaanngitsut sungiusarsimapput. Ja, soorlu nipulaniarput. Ataasiinnaanngitsut. Ja. Sekuntillu arlaqanngitsut qaangiupput. Illuatungaani arsaq isertereerlugu aamma. Ignacio Pizarro. Massaani isertitsivoq. 14-6. Tassa annertusiartuaarpoq siuaqqanerat Argentinamiut. Una aaqqissuussini neriunniarta, amerlanerusunik meeqqanik inuusuttuaqqanik kajumilersitsisinnaasoq assammik arsarnissamut aallusserusuttunut. Ilaatigut ukiut ilaanni ikilisoortaramik, ja, neriunniarta. Ingammik ullut tulliit unamminerni siullerni immaqa atuartunik, maanga isiginnaartitsisinnaagunik. Ilumut. Håndboldip silarsuaanut arlaannik pilersitsitsillugu. Ilumut. Oj, kusanaq. Nummer 4. Puerto Ricomi, Hector Santana. Illuani Argentina. Ingerlaannaq aamma. Nummer 8, anersaarianngillat. Marcus Simoni ila. Tassa. Ingammik ukua dommerbordimiittut taamaalisoqaraangat ulapinnartarunarpoq. Målertut allattorniarlugillu, minutsit allanniarlugillu, sekundit arlaqanngitsut iluani aamma illuani. Tassa. Målereertaramik. Taamaammat. Taamaammat GM-imi soorlu inuit marluinnaasartut uani unammersuarnermi aamma kukkusoqannginnissaa immaqa eqqarsaatigalugu sisamaapput dommerbordimi issiani. Tassa håndbold nuannequtaa, suut tamarmik sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasarami. Allorpassaarpoq. Argentina, yes. Allorpassaarpoq. Soorlu ilaanni immaqa minutsit marluinnanngortut holdit pingasut kinguaqqallutik ajugaariataarsinnaasarput sukkasangaarmat nikissinnaaneq. Argentina. Santiago Paronetto isertitani siulleq isertillugu Argentina 16-eraartippaa. Puerto Rico team timeout. Tassa minutsit kingulliit akikitsunik Argentina måleqattaarami taanna immaqa iluarsiniarlugu. Lo único que yo necesito y que les voy a pedir es que hagan ataque largo y no me lancen después de dos o tres pases. Ataque largo completo. De esquina a esquina, busquen los sistemas, busca el teléfono, busca el conejo, busca checa, checa, todas esas cosas. Variedad, variedad, variedad. Entonces, cuando un jugador esté en el aire para lanzar, ya hay que venir corriendo para atrás, no se me queden mirando para el lanzamiento, porque entonces nos van a matar con el saque de centro o el contraataque. Vamos a jugar esto, mi gente. ¿Entiendes? Hay que jugar el balonmano completamente. Esto no es aquí venir a entrenar, hay que meterle duro y meter el gol ahí abajo, no lanzar por lanzar. ¿Está bien? Vamos arriba, vamos arriba, todo el cuello, todo el cuello, vamos arriba. Ey, ey. Qanoq eqqoriaassanerpugut immaqa. Ja, imatut, kontraqattaarami, ja. Ilaa massakkut immaqa arsaq annaanaveersaarnissaa, ja, taanna. Taamaappasippoq imatut, ja, aalajangersimasunik imaattoqarpasinngilaq. Ukua annaasaqattaagaat arsat Isertinngitsooqattaarpoq, ja, pillagaassutigisaqattaaramikku Argentinarmiut sukkasuumik isertitsapalloqattaartarami. Arsaq katattaqattaaramikku Puerto Rico minutsit kingulliit. Taavalu katakkaallu sekundialunnguit ingerlaneranni målianereertarluni. Aamma saassussiarpasittaramik Puerto Ricomiut. Taamaalillutik arsaq immaqa sivisunermik tuniorassinnaagaluarlugu stregimik freernissaa utaqqinerullugu. Ilaa. Aamma Argentinamiut iluaqutigigamikkit aallareertaramik arsaq tigunnginnerani. Ja. Taamaalillutik unitsikkuminaannerullutik. Taava saniani illuatungaani Puerto Ricomiut måleriariarlutik imaluunniit chance utaqqivinnagu. Aamma soorlu takusinnaagipput. Ataasiinnaq Puerto Ricomiut uterpoq. Nummer 9, Santiago Baronello, aappassaani isertitsilluni. Argentina 17-eraartippaa. Qasseraassaqaat. Ja. Naligikkannissamaartutut eqqoriakanneraluarakkit. Ja. Målit qulit siuarsimallutik Argentina 17-eraaqqavoq, Puerto Rico arfineq-marloraaqqasut. Minutsit 23-ngajat. Ui, ja. Torrallavillu. Tassa taanna Spaniami håndboldertarpoq, nummer 8, Nazario. Suu, aatsaat isertitsivoq. Aamma una Argentinami angisoortarsuaq assersuisut aneriarmat. Ja. Qulaa inissaqarnerulaalerami. Inissaqalaalerami. Ja. Una nummer 20, ja, periarfissaq, ja, takunngitsoorlugu. Qulaa. Fløjimi tunniukkiaraluaramiuk. Ja, nammineq pulariarsinnaaruttorlu. Aamma, suu. Kanoriaannaallugu assersuisut qaangereerlugit. Ja. Nalunarpoq aajuku Argentinamiut aallarteqqaartuninngaanniit naleqqiullugu nutaaginnavit isersimapput. Taamatut. Suu. Taamatut arsartoqarluni aamma iluassooq. Ilumut. Tamaasa atorsinnaallugit. Imatut qaffasissusaa appartippallaanngikkaluarlugu. Ja. Aamma. Oj. Torrallavillugu aamma. Nummer 8 isertitseqqippoq. Perisiinnarlugu isertitsivoq. Puerto Rico quliiluaartillugu. Sukua dommerit Brasiliaminngaanneersuupput. Qeqqa ammangaatsiaraluarami. Ja, straffertussanngorput Argentinamiut. Streg una arsamik isertitseriaraluartoq anginerungaatsiarluni nukittupasinnaagami assersuisumininngaanniit taamaammat. Iliuuserisassat killeqarunaramik assersuisumut. Ila. Ja. Yes, nummer 3, Argentinami Federico Pizarro. Isertitani siulleq isertillugu Argentina 18-eraartippaa. Minut 25 ingerlareerput. 18-9. Ulloq aappassaani uani unamminermi qassissaat? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, arfineq aappassaani. Nummer 24. Rolando Garcia. Scorerilaarlugu arsaq. Uani arriitsinnaarneq takussavarput. Målmandi salloqittarpaa. Scoringaatsiarlugu. Ja. Soorlu ilimanarsereerpoq Argentina Brasilia taakkua semifinalimi annguttuusussaanissaat, taava tassa allat marluk suli nalorninalaarput. Argentinamiut torrallavillugu arsaq tikissimaneqanngitsumut Federico Pizzarromut. 19-10, minut 26 ingerlareersut. Suu, tassa uku semifinalit annguttussat holdit marluk allat unammissutaanerat ingerlarujussuaq. Ila. Suu. Neriunniartut kalaallit. Periarfissaqaqaat kalaallit. Ja. Periarfissaqaqaat aamma. Puljemi makitsinermi qujanartumik inissilluarnikuugami kalaallit. Ja. Siornatigut ukiut anguniunnerit kingulliit arlallit taanna iluatsittarnikuunnginnamikku. Ja. Argentina. 20-raartillugu. Nummer 9, Santiago Baroneto. Pingajussaanik isertitsilluni. Tuikkaakujussuupput. Joo. Kissartarfimmiit neqqusaasarsimarpasinngillat ilaatigut. Sapaatip akunneri arlaleriartarsimarpasipput. Ja. Tassa aamma assammik arsarnerup iluani pitsaanerpaani akornanniinniaraanni pisariaqarami tamanna. Ja. Puerto Rico aqqanileraartillugu nummer 10. Sisamassaanut isertitsivoq. Hector Giraldo. Inissilluaramiuk killormoortik tassami. Pissiffimmi qangatalluarami. Ja. Ila taava målmand immaqa takulluariaramiuk sumut aallarnersoq illuatungaani arsaq inissilluaannarpaa. Tassa aamma saassussinerit kingulliit målmandertik Argentinakkut anisillugu stregi marlunngorlugu. Taanna misileqattaramikku. Assut assersuuminaassagami. Ja. Arfiniliinnaagami assersuisut. Saassussillu arfineq-marluullutik. Arsalerillaqqillutik Argentinamiut. Tassa målimi inoqanngitsoq. Ja, ai, atortuarniaraanni. Yes. Nummer 2. Tigummiamiuk. Federico Fernandes minutsit marlunnik anisinneqarpoq. Måleriarnissaagaluaq. Måli inoqanngimmata. Ja. Pinngitsoortikkamiuk. Uani takuarput. Dommeri ingerlaannaq minutsini marlunni pillagaassutigiitippaat. Atorluassaneraat Puerto Ricop. Aap. Ai. Ala. Tassa taanna unamminermi aamma siullermik eqqaasarput, amerlaneruneq. Sungiusarsimasarunik, sungiusaqatigiittarsimagunik arlaannik ammaassiutissamik peqartarput kisianni ukua aammalu unammeqqaartuni ullumi, Canadakkut soorlu. Imatut ammaassiutissanik piareersimasuuteqarpasinngimmat. Suu, tassa oqaraluarpoq ila sungiusartarlutik sapaatip akunneri marluk pingasoriit. Kisianni iluameersunik unammisassaqavittanngikkuni aamma tamakkua ilikkagassat sungiusagassat killeqartaramik holditut ilagiittut. Taavalu aamma Sydamerika Europalu håndbold silarsuaani killiffia assigiinngitsorujussuulluni. Yes, Argentinami Federico Pizarro pingajussaanik isertitsilluni Argentina 21-raartippaa. Minutsit ataaseq sekundillu tallimat amigaataapput. Aamma tassa annaasoorpaat. 4 mod 3. Ai, straffe. Ja, feltip iluani assersuerpasikkami. Tassa aamma Puerto Ricokkut ataatsimik amerlanerugaluarnertik saassussinerminni atorluanngitsooramikku. Utimullu aamma arpapallannginnertik aamma akisunaarpaat. Aamma. Nummer 3. Inissilluarlugu. Federico. Målinut nipputsillugu arsaq. Aamma. Kontraqattaaginnaavileqqapput Puerto Rico kukkusaqattaarami. Nummer 15. Argentina. 23-aartillugu Gonzalo Caro isertitsivoq. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Argentinarmiut 23-aartut, Puerto Ricormiut aqqanilaartut. Unikkallalaariarta minutsit qulit missaanni qaangiutereeriarpata unamminerup immikkoortuata aappaani aallarteqqileriarpat Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Qujagallarpugut.